Le panier, brinque-ballé par les vagues depuis une origine inconnue, finit par s'échouer au matin sur une plage étroite d'une île sans nom, une langue de sable cernée de falaises noires et de forêts épaisses. Et à l'intérieur, emmitouflé dans un linge trempé d'eau salée, gisait un bébé, minuscule créature au souffle fragile, dont la peau encore chaude portait déjà l'empreinte de l'abandon. Car nul regard ne veillait sur lui, nul bras ne se tendait pour le prendre, nul sein ne s'offrait pour le nourrir. Et quand son cri jaillit, haut et strident, il ne trouva pour réponse que l'écho indifférent des rochers et le vol inquiet des oiseaux marins qui, dérangés dans leur quiétude, s'éloignèrent aussitôt, laissant le petit seul avec sa faim, son froid et son effroi, tandis que le soleil, montant au zénith, séchait les larmes de ses joues sans soulager sa douleur, au contraire creusant dans sa chair tendre des brûlures et des fissures, comme si même la lumière voulait hâter sa faim, et pourtant il criait, s'époumonnait, appelant un secours qui ne viendrait jamais, jusqu'à ce que sa gorge se serre et que ses sanglots se changent en plaintes rauques et épuisées. Mais l'île, immense et muette, ne se laissait pas fléchir. Et déjà dans l'ombre de la forêt, un autre peuple, plus discipliné et plus impitoyable, avait capté le signal de son existence, car les fourmis, massives et noires, aux mandibules acérées et aux antennes frémissantes, avaient perçu dans l'air le parfum d'une chaleur vivante, d'une promesse de chair tendre et abondante, bien au-delà de leurs trouvailles habituelles de lézards morts, de fruits fermentés ou d'insectes tombés, et les premières éclaireuses, intrépides, s'élancèrent hors de la fourmilière, franchissant racines et pierres, jusqu'à atteindre la lisière du sable où elles découvrirent l'objet de leur quête, un panier d'où s'échappait cette odeur puissante de lait séché, de sueur et de sel. Et sans hésiter, elles escaladèrent l'osier humide, palpèrent la couverture de leurs antennes, goûtèrent quelques fibres du tissu, puis redescendirent à toute vitesse, pressées de prévenir la colonie, si bien qu'en peu de temps une file s'organisa, d'abord ténue puis massive, une colonne vivante et fluide, qui s'étirait comme un fleuve noir, reliant la fourmilière à la plage, et lorsque la nuit tomba, douce et froide, le bébé se retrouva assiégé par une armée innombrable. Ses cris déjà étouffés par la fatigue se perdirent dans l'air marin, et sur sa peau fragile il sentit d'abord des picotements, de minuscules chatouillements qui se transformèrent vite en morsures, chaque mandibule s'accrochant à une paupière, à une commissure de lèvres, à un lobe d'oreille, si bien que son corps, trop faible pour repousser l'assaut, devint un champ de bataille où son agitation désespérée ne faisait que stimuler davantage l'ardeur de ses bourreaux, et les oiseaux, perchés sur les falaises, observaient sans un cri, témoins muets d'une scène qui ne leur semblait ni tragédie ni miracle, mais seulement un épisode de plus dans l'éternel cycle des vivants et des morts. Car la nature ne connaît pas la pitié, elle ne reconnaît ni innocence ni crime, seulement des proies et des prédateurs. Et à mesure que les heures s'égrenaient, la lutte de l'enfant s'éteignit, remplacée par un tremblement spasmodique, un souffle haletant semblable à une flamme vacillante prête à disparaître. Et bientôt ses yeux, voilés de douleur, se fermèrent à demi, ses membres cessèrent de se débattre, et alors les fourmis, enhardies, envahirent dans les recoins de son corps, s'insinuant sous la couverture, se glissant dans les plis de chair, se pressant par milliers sur ce festin inespéré qui garantissait la prospérité de toute la colonie pour des semaines, chaque ouvrière emportant un fragment minuscule, une miette de peau, une goutte de sang séché, un filament de muscle, déposant son fardeau dans la fourmilière où les larves affamées se gorgeaient de cette manne inattendue. Et au lever du jour, quand le soleil revint frapper la plage, le panier gisait renversé, la couverture en loques, le sable parsemé de traces éphémères bientôt effacées par les vagues, et là où il y avait eu un enfant, il ne restait plus qu'une forme défaite, rongée, déjà méconnaissable, réduite à presque rien par la patience et la férocité de milliers de mandibules, si bien qu'au crépuscule suivant, quand la mer se retira de nouveau, l'histoire était close,
le secret enseveli, l'île redevenue muette. Et si quelques voyageurs perdus avaient accosté là des jours plus tard, ils n'auraient trouvé qu'un lambeau de tissu collé à un osier brisé, peut-être un écho dans le vent, mais nul signe tangible de la tragédie, car la nature avait repris ce qui lui avait été offert, sans cérémonie ni mémoire, avalant dans l'indifférence totale l'existence brève et anonyme d'un bébé abandonné. Preuve que dans ce monde, les destins, même les plus innocents, peuvent s'éteindre sans témoin, réduits au silence par les plus petites et les plus patientes des créatures.